Ini adalah daleman dari chainsaw spare 12 in ya. Ini dalemannya seperti ini, sudah brushless. Ini bongkar karena mau saya kasih pelumas karena sudah kering. Ini pelumasnya udah brushless ya, bagus, mantap. Ini saya mau kasih pelumas ini karena sudah agak kering. Jangan lupa like, comment, and subscribe ya. Terima kasih.